Eve ji bîra duwê an ku çala ava duwê tu şaxê ra bibînin. Xeme gurek ya ça avê û neşe serkevî ya xendiqî û evê hing bînîn îş mar e. Yê ça tê de û du mar in. Yê ça tê de û pêçê nabî serkevî te ve. Ber hindêş dê tê re de xendiqin. Ev bîre lûsin bi derezin. Neşên tê de serkevne ve. Ev êk li wan nimûne ewa ku me got hirçek tê de xendiqî bû. Ev ro me dît bîra duwê xemegureko tê de xendiqî û ev ê tengbînên îş du marin bes mixabinî ve ne Di mihalî keyn xwe em neşîn ava morana qurtar keyn. Her çend e zor zor zehmet e. Çünke ciyekê zor zorê kûr e. Bez di mihalî keyn bizanîn dişên çi keyn. Her tiştekî di tedbîrê de zehmet e xelas bibît. Bibînin ev morin sê ne sê çar morekin. Ray xud vê derezê ro girtê neşin bêne derê. û ev ekil wan moro be me qurtar kirdi taze bira biçî. Here. Tu azadî. Zorê mandî bûy nav wê avê da. Ji li ber hindêş zor hê neşe xwe bizêvî. Şerê min îş dikete ve. Bila evel vê kospî biçîte xwar. Tamam. To carek dî dubare neşêtin bête nav avê de. Evê.